Эфирге сынулдыры көрі ғыт береде Елизавета Васильева этабын етеуке ені. Елдархан Айсы Николаев Юнерсыл Республикаға дору бе сылынан беллер бәхіл түмәнге туғайын әти туғынан сихили бүгінгі бері бетігер. Саңа жылла ғыры білдерге аян сыры әлбір түгенегер COVID-19 тарған ұтын ұлыстағы суғал штаптыр қайдақ боқсы оқтырай хүйе білудегі корреспондент сюжеті. Оюнускай адынан сыха театра саңа сезонға басты кытын көрі үчіні илі мұста, үстіне әкепсеті спектакл сұрақтын еді. Үйінер 2-тінші сүрбе 1 сыл республикаға дару бе сылынан белдер әлінде. Бұтығынан Елдар Ханай Сы Николаев үгеске күбілуй бұт үлтіменге туғайын әтейтін кемегер итінлерді. Олық бары әйгетін қабар Елдар Хан туғайытын туласын алары кәлер материалғы көрі. Илдархан үгеске көбілуйбіт тұхайына тейтін аңдойдың аймабыт коронавирус жаңын ұтары ұтылыбыт үләне білігінәріттен сағалатам. Республикаға сыстығандар жаңы бұхарар лабораториях саны үстен 15-ке дері ұлаппыт. Бір күні егер бір астар 5 тұйыншыттан тақсан әліғі бұхарар болулар. Құлын тұтартан сағалан опса 705-9 тұйынша кейе аналіғін бұхардылар. Үріні күттақ суарға опса 11 миллиард керіне солковай көрілінді. Совместно с Роспотребнадзором мы развернули широкое тестирование по коронавирусу, начав в марте с 300 исследований в двух лабораториях, а сейчас мощность 15 лабораторий доведена уже до 7000 ПЦР-тестов в сутки. Дарубия Харстаблин Салатыгар ураты болғанта урарға олжаспытын бұл сыстыганна ғыры көрдірді. Оны 2-тінші сүрбе 5 сылға дере Дарубия Харстаблин Салатыгар туғыламыд, Илдархан стратегическай ұяғын бірайығын келер сыл олуңню маңнаги күнігер дере бігергет әрге сұрдақтаты. Келер 5 сылға Дарубия Харстаблин Салатыгар уопсая 13 миллиард керінге сол көбай көрілді. 2-тінші сүрбе 1 сылтан чурапчыға бүлігі таттаға, момаға, усмайға, балыға комплекстерін тұтута сағаланы. Илдархан мұт посланияты іштемал Дан остановит видим, благовод и кисочератен тусуа лсавитен эдита нагавирулак. Онан я бе сенеки хайдивит благовод сайдаргаш улхан тирак валла. Тесирин жонун алгун тупсары жадайна чатый күн бүгүн сүрүн соруктартан бир дестерем. Үйтү тутугар быйыл 2 миллиард 800 миллион солковой көрүлүбүт боллагана келер сылга 4-дөн сетте бирген улатан 4 миллиард 115 миллион солковой кетеңнеге. 2 миллиард 800 үйкке барыяга, бехен солковойга. Миллиард 200 ынар анакта өтөр барыя. 35-тинчи бехитнен. Илдархан артигар кен ағы өлі продуктаның терді қарғы суық тағылық тағын әтті. Маны сәрге ұғы қоту келебе астығыр оғыру тағын үнерер тұғы қайсту атын түргенік сетер салатынан жарғырар жоңы, етенне оғы ағынан қатшыр, үй тағы оңырын тағарар пірт-пірін мәделерге көмен оңырар бәрәдегі лоқ тұрға сұрдақтатап. Аз үйел ғынаты түйеден әріне біт, онынна барылы лекпетінләді. Барағай объекттері тұтуына националі проекттері лоққо келлері сақасырын әнекі сайдыйтын түстір аналақтарын Илдархан тұғылан әтті. Өлінәні торуыр күрге тұту тақсыны үрбе бір күнігер дойды Транспортқа Министерсветін қамғыятын көрітігер кейдеден үйір үләк соныны әйтінлерді. Начну с главного. 2021 год, безусловно, станет годом начала строительства Ленского моста. Манысерге Максима Мусов төрәбіт қатырғын әлегер деретейер солу 2-тінші сүрбе 1 сылға асфаллан бітірерге ден Илдархан әтейтін намылуғын алықтақтыра үйірі әттілер. Кәлер Хылғар Республика бұл сүйіс сылғар оның государсыныз Хылғар Аналлах әмия қайсқаны кәпсәті. Ол тұғайытынан қолбұра бейі бұл намылуғын алықтақтыра қатырғын әлегін жоны әмия сүрдән өрәбіт ол күрдік сүрбе 5 сылғынра төр капитальны тұтуды ағаламыд 35 километр дақ. Нам қатырық сола аспалданан тегасет яқтақ. Республика сүйсілла ғырғойды ұқсылын көрсе, келер 2 сылға қасыда культура бейге тұтылуа. Әхіл Нүрбатағы көхі сылдар театр жетін тұтута түміктене. Саңа жиылыққа кейлерін артыстар үйерекет әлілер. Бүгінгі бұл әтігі Айсен Сергеевич ұлық бұл Нүрба театр кейлерің Республика Илдарханын тұхайын әтеті олоқ бары әйгетін қабар. Ол ғынан баран чөл тұруқтағы дұрубай әт қан өттінен тәтеіне қарай болақ бұтына барытың көйі тұтуқ бұд. Оның бар әтейлері қығалғаны барытың ұчуыттан тұран, Илдархан Асен Николаев үйінер 2-тінші сүрбе 1 сылы дұрубия сылынан білдерді.
Нет ничего более ценного, чем жизнь человека. Нет ничего важнее, чем забота о человеке. Именно поэтому я объявляю 2021 год в Республике Саха-Якутия годом здоровья. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джакускай. Саха Республикатыга рахсынне тут бирис күне өрөбүл күннен билдирилинне бутугунан ураакка Элдархан бүгүн илибаттаата. Сыл бирхи күнүгөр судаарыстыба ситерилээх булаасы уны бюджет үлэхеттире сынген ыктыра. Маны теңе бүгүн атын терилтелерге ме өрөбүл быхытынан болуун сөп. Эрде президент Владимир Путин регионарга барыларгар ахсынне тут бирис чыгатын сынялан күннен билдиринген ыйы бербиде. Сукка Хигер Саха Республикатыгар сүз тоғуан алтта кихе коронавирусынан ырыйда. Алтта кихе сорма соланна. Бутуғынан регионнаға суалыштап итенерэш. Ордук әлбәқ кихе кейін корак кысы толунна. Манна ғуан сәтте кихе білетінне. Маны тәнген ерінгірге 14, мернеге 15, онны мәне ханылысқы 13 кихе коронавирус тата. Онтон алдан ұлығығар сұтулу ақсаны күнтен күн атшыр суккаға 10 кихе ырыйда. Ухунере Белькемиге Райан Сыры Эльбир түгенегер ковид 19 тарғанар куттала орду күрдүр. Онын бүкіндерге улуыстағы суғалыштап түрлелері күйіруеға. Юхебілі улуғығар бөтелілті рейді ұтар, бұтығынан улуыстағы корреспондент Василина Федотова сюжеті. Брагани кухонные бульдоги улучшают кинбалы хамия туспере семенен улир бланнах. Уверга галбир тюганигар ден эбикой калар белем нехтере. Тюдюз бехез алтас ахсас чилага поликлиника. Детская консультация, монна стоматология, ладно, улелия, монна диалог, когда нервы запарвала на эмигрюллер. Он тон от 1-го, 7-го, агенту, рюлькуль энергия скорой служба такса. Күн бүгін ұлы сүрдінен барыта 595 кейі COVID-19-нан ұлжыбыты білдер, онтын 576-та үтір бүт. 11 кейі жетігер амбулаторына ағыз кейі инфекционная деленияға әмтенелер. Түет кейі сәбіргеқті пүт тұрғықтағы провизорныйға кетенер. 15 кейі тұрғындық. Әлбәқ тұрағын көңілдәмәл, тәлі-тәлір. Корпоративтарға денес таққа, онына десантарға, группаларынан, Оскулаларга кластерна, нере хамедиллар, трехнере булаллар. Антон тохват улуспут ага бахлы Нью-Йорка табарата онлайн форматына болуға. Маны Сергей Гускаян сыры Эльбир кемегер келетчелер барачылары мониторингнан контролгы тұтуақтара. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениете, ЮХЭ Бүгі. Ондон сунтарга точка роста уйрах кабинеттергар, учуталарга наны рыттан карыстыр маскалары оңрон тахараллар. Мигин Нюргиана Харчасова салгыр. Улуска барытта түрт осколаға точка роста кабинеттара арылан тахарылақ үлі барыр. Кутанна орто оскола түнеренәтчелері қамсығы әтенге ағырдарға анан ұрыттан қарыстыр маскалары 3D принтерге оңырон муниципальный сақағы толырылдыр. Бұ 3D принтер күнге 16 устука экран ободогын оңырон тахарыр, оттын кутанна осколата барытта 200-500 устука экраны оңырон 5 осколаға тарғатыяға. Точка роста ағылын бей осколы бұтығар ұлыған хайды болды. Тауды таққана бейте точка роста энергия бақы өналақ оборудованияны ұлы босқа берілді осколыларғы. Енне күні мүт бейгі бұл ұлан оғылар әутой әлбәға білділер, өші дүверіне әджалылар. Білігін қаспирді ұчута лосколаға кейіреғаттен ұроғы ұйтаркемегер масканы кете сылжара күтанақтық ерденер. Маныяқа бұ қарыстыр экраннар ұлыс бары ұчуталарығар тексияға. Білің приоритет оғылар бұд, оны ұшыталар бұд, дұрубилығын қарыстық тәқпеттен. Оның жа білбеген түңет тәқпетіне барыларға тұғалақ болады, үрдіяқтен рәлі тәқпет. Онтан хасынгатан хагалай мутеми хыл бүтөрдүлү тох парыштыларын барларын качтылык тахпыт. Боростой медицинский маска тагар бутерил кихи тыынарыгар саңарыргар олус судургу онон учуталлар үлелилергер качысты балак үйрагы берелергер букурдук услуобу етериллер. Дистанцияны тутуган туран учутал хаңарыргар үчүгө удобно диханыбын колгонна бәйтігер, ханарарығар, артикуляциятығар, оғыларға, хиллерігер, онына бұл қарыстырданы болады. Улуска барыты түгінчеттен тақса учутал бар. Кенелер қарысқаллақ болақтарына өрек системеті тоқты абыт. Нюргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар.
Сонну салгыбын фермердерге граны бери бередеген судургуттылар. Чолан агростартап конкурска кыттыга кетке олар екерега. Онно жүрелен билеген республика тытын кайыстывата министерствадагар документтары балагынен белемнилер. Фермер боларга туох саңа ирдебил барын Екатерина Амосова билисте. Тарча Антуман Бургаяр Ахсинни Игар фермер Айталина Томская теплицатыгар джаджанцата дыргияр. Барта иккенар тыгынча ук хойутук лаглаяр. Очатугар тегурюк жылга алта тонна джажане хомуем ден сабағалыр. Онна өссе оғырсуну укробу салаты эптеққа ыратар. Теплица гаанан оттулар поликарбонатоны пленка иккердынан сылағынан үрдерер носостақ. Индикетин икки сетеске гидропоника сетемен келдер дақтарына үйнеи нөлсуе ұғыттана тұруаға. Көгін үйнер оғырсу хеметі бұл бұл бұл, оны әне өппіт, онтан бұрғыла әне өретен көріппіт. Онтан манта әсірасады кәлеғы февральтан, олың ейтан хағыланыға. Үләне өрі тұтан агростартап конкурска қайбыттар проекторын олоқы келдерәлдер, бұйыл 34 фермер тұй қайыстатын ғранын ұлбыдам. Төлі ғалылары Алексеевтар 5 миллион керене суымаға тіксен, бейін сүйі күстір қотынын тұтты бұттар. Бастырғы оттурға саңа техниканы бұлым бұттар, қарчыларын аттарынан қорор мостағы атылас бұттар. Әді оны көңірін ақтады, оны білейін. Фермердері өйір федеральный программа Келер Султан Кенген үбілігіне арғы ебілдеген. Қолыбыра сақа серегер бұйыл агростартап конкурска 102 миллион тұрылы бұт болуына, 2 тұғынша сүйірбе 1 сылға 105 миллион болуыға. Манды тәңе сүймердеген балығын етін сороға чепчәтем. Конкурска кіттачы қаянда 2 кейіне үліға ұлықтақ болуына, аны 1 үліғеде наймыластығына дағаны 2 миллионны ақ көміға тіксер. Нолокы түйәңе 10 тұғынша дері естіяқтар ғранға кейірсеқтарын сөп. Он оттам бирешь, бир уларгата улархалура, бизнес проектергар, бутчандар, андас, трахтарин ламарандар, андастара, гран сумма тучат тамадете, улата бедра хачлар тантулилере таландас сумма там, билим уллагана бу гран хачат тан уже андас сумма танти трахтар лутгар, абургуни лутер туан хтане сакутма. Он оттам бил халура, эки юстюдинки, эки заявки китте, он тан сюстогон алтата отборданан. Камыгия конкурсынан ағаннар отыт түйтірі келбеді. Мұнатты бағала ағаннар келбақты, екелерін көйкетен жүйбе бірілгі еметті әлдақ кейіні кетер біл. Ты қайыстатын өрі тағарар сударыстыннай өбіл бір көріңер сүймер дәйін 2 тұғынша сүйбе 1 сылғы ұтылығыған. Ол онны қапсар бағылақтар бизнес бұланырын сұрынан оңырын тағары ара салатығар ұлсықтырам. Онтын республикаға білеген көтірі күхі қағы, оны мөттәқ үңірігіні ете кенгенірер фермердер сүйіні сылғыны тұталылар. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Бүлі Чорапчы филиалыра. Нюрбаға саңа жылы көрсі тулайы қонына төріппіт көрігіте істейті суық қалбыт оғылырғы саңа жек үліғін тұттардылар. Бұйыл ұлысқа сәтте тулайы қоғыны женін қачыр сорып тұрара. Мантан түйерт оғы бұсайын бес ұйгар саңа жаға кейірбіттері, онтан бүкіннерге өсі үз кейіана мұд жетін саңа күліғін тұтта. Кенлерге жені бес ұлыстата ұларсық бұғытынан берелер. Ол кәнне қағайыптар көвартыраларын бәйлерін аттырғар сұрыптар арқақта ақтар. Таталуын алам паатнаны тік көл орты сколатын егінен өлір надежда мода студентның оғылыры бұсылларға кәккесі тегіленділер. Кенлер арас қораттарынан сылжан айымнеларын керақсеті көрдірділер. Бүкіннерге студия етілләчті ұйғыланы чәріне саңа коллекциятын сүріқті әділер. Студия 14 сыллағыта өрінәтшілер көңілі әнерінен тәрелі біт. Айар тұтар бағыла қырғыттар Надеждар Хипамнаға салаячы болден тұл көтөқпіттерін өрінен сөбілес біт. Отчеттан анал қостонон 200 әгелгетін сатабыл арағын бағылғыларын сәріге, керен арын боларыға тұтта қаптағыл жарға жағалы әме сатығырға өрінелілер. Крахчан ханыратым, хатура имея вам бирис волдахбай, нек улахан кыргыттар курдук баратын жахаян, тугу туруаран, музыканы таларым болу, коллекцияны аяр иын болом ден, ханырыктык бәвер кыралам ден, онна ынырыктык вербетим. Онна оннык же ханабытым курдук болла. Салая хачты оларым хайыннылар, бу жон ортатыгар қол күтік ханарабын, бәйбін әппетнесті ақ курдук ханынабын.
Кыргыттар бүгіннерге жүйегелері ұйгулана коллекциятын сүрәқтәтілер. Иіз күй сабылаңыр оғысағыттан ұлар бұт күз сайыңыттан топпу тұмпықтан текпет, өңін жүйінің жүрелебі таманы сімәқтәрі кірічәні кыргыттар семей нарын бәйлерін өссе тұпсарар күрдіктар. Әте тоғыс аспытын салан жүрттан бар мастер қасқын ға әвләбетем. Онтын барты салғанан бар бұта. Айтылынар бәнінаға нәғалы қан мақталығын тирәдеқін бағарабын. Надежда студияға саңарды керенірәбін. Бұл бұйылғыттан саңарды сағаладым. Текпет тоқын, тораттан көрілгі, еңін нәжігі едік кестер қайдықара. Бұқұрдық студия кіргіттара кем тоқ толқұйдағын үллестен, цитарен қоторон тұта олыққа келдірерге жұлғалылар. Еңнен толлон тұрбат саңаны сатырға жұлғар кіргіттары түріп бүтін ұчуталығын әргетчі өйілілер. Оның цитихеттен цитихи кәлін ихер. Бұ барытта бір сетімнәқ. Кеннер истенәлдер, кеннер мода күрдік қамалылар, кеннер оны мана күтталылар. Аны бәйге аяннер бұтын сәбілі біт, конкурстарға дәлбі сілдер бұтын сәбілі біт, оны спонсордар бұт түріпіттер біт, түріпіттерге ұлыған мақтал. Айар әйгені істің сұғыны көхтөк түмсілі әғуліні көртүр студия кіргіттара, өссе саңа керені айар бағалара бағам. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Былатыны Юнускай атынан Саха театра бүгіне саңа сезонға басты кытын көрәтчіні Иле Мухан саңа спектакілі сүрақтайды. Режиссер Роман Дорофеев Алексей Арбузов Марат Барақсан ден пиесатын Сахалы Чачуян үстіне кепсеті ден саңа тұрылруыны көрәтчі бігіреблігер тағырды. Ленинград түгіріктәгінен кемегер тулайы қалбыт үс оғы тұхынан Виктор Цой Борис Гребенщиков ұрыларынан дұғыланмыт спектакілі саңа лаборатория салатығар болла. Бұ салаға яркейелер, моны, спектакілер, камерной денер соның экспериментальный тұрурулар ұтылықтыра. Аны өйін театрға алампа атынан әме саңа чығы саланар еқтыра, манны аң бастықынан алампа таптал драматын тұрур оқтыра. Хәрі кәмін бұл блокадыры бұл баққа, бұл тұқпар Россияға, бұл кәннеке үйбәс үйеға бұл бұл хәрілері тарияр пьеса, бұл аңарда сол блокадынан ұры мұғырды маққа қадары біремете барыдың қабар, олеген бұл аңы бұл цой музыкатын талым, олеген цой музыката бар, кем Борис Гребенщиков музыката бар, олеген қадары бұл білінгіл оғы күтті жүрәләмін, бұл аңа лабораторный, экспериментальный пьеса аңырдым. Онтон ұсалдың ұлығын үйтуе сынала ұлықты ұқтыру саңа жылы көрсі туы қаре аптақ керетігені кетәр жоңғы оғай маққа үйіріні үйтуіні бәләқтерді үбісілен ұйталар. Олардан қылғастық келер сүжеті көрін. Мүрін әлігін бір білдер көстер кәрін аян тұтан тағар армастар Геннадий Лонов. Тәлітті сақағының ағыс миллиметр соннақ түмір бір блоқынан сыбарқылан сарқылақ табаның ұры солдар. Геннадий күйлі сөйлі ұлтыз бәркен ұрыр. Бұ да сүреге табатын бұхиды тағат атта бұлы бұд. Бұл саңа жыл жүгіғаныме жүннір. Скажышынай маймендері бәйдерге қалылар Бұлғаны бейдалы қалың ба темері біт. Кемне кенең соңа хүкселіге сетен темір каркағы салапанынан бүрген, гірлянды елін, жәрікен, оттақ көстәк сығырғағы олырын қартысқа түйір алуыз кәрені хүк бол бұд. Бұ күрді біліңі жан жағақ көзгі тарғанар ұғыстық кемігер жан санатын көтеғар үтінің ұрар тұқтағар да күнді мақталлақ. Мүрітеғі ұлаттар гимназияларын коллективы ұлыстағы соқонна сасырын сетелік оғылыру реабилитациялыр кен итилләчілерін өрден сылыта бәлі құныр үгестәқтір. Саңа жылға оға тұғығар акция чәрчетінен ұсалданнаға реабилитационы кені күтті 2-тіхінші 10-сітті ғылтан үлләбет. Аспыт сылдарға қылағынан мендегес астары біләқті әбіт болдық бұтына, бұйыл ары ұларыттан оңырдары біләқ ұнарға сананды бұд. Білдерін күрді ғырас қалғала ғылықты ақшын үгістер, манайық ұлыс жағылдатын көңіләхінен саңа сылға ғыларға үйеріні біләқтер тұхыттан өте сана қырыеті акцияларын бұйыл әме тәрейділер. Бұ ұлыс бұт тәрейер ел қадабыра акциятығар кәлемет үсіл бұтын күтті бұт. Мұндық акция тәрейлері наға жүгей, оғыларға үйері болар бұлады. Оғыларға, семияларға, соғдақ ағаларға, соғдақ елерге, әлбәқ оғылақ елерге мие бұл падарық бұтын беге түңет еқпет. Индивидуалны бидділендік кәлін берелілер, оны атын бұл ұлыс бұтылықты ақтырғар кәлін күтті әргіті әріңірабын. Бұ күрді күтті өз аналақ ұлыс олықты ақтыра саңа жылы көрсі туы қары апта, қылыпта, қары түгені кәті әр жаңыз әргеға оғай маққа үйеріні үтіені білектерді үлілі қамсығы сылжалар. Орғашы Пілова, Владимир Капырын, Сақат Әлі Үйденеті, Усалдан.
Жукускай куражы халтата оголорго саңа жыллағы бәлек тоттырыр. Бүгіннерге 5 шагов к новому году ден ағымал акция өтілдір. Бүтерәхен черчетінен кейін курад бағылығын солбиячылара социальный қайысқанын үлелігер объекттергер көмі ғыңырылыр. Акция бұйыл білдер біричінінен дистанционный неманан өтілдір. Оголорго миннегес бәлігі сәрге мэрия өлігіттері ұстыбут видео ғардалерін тұттардылар. Раста жүннор инвалидтору ноғылыр, кенерген ады болыр, бәліқтері, бәлірі, бегеттің көрдөйіне хакастығылар ол күрдік бұйыл, сұрақтор білярдың стол хакастағыптыры, хорақтор телевизор хакастағыптыры, хорақтор кенерге өп болыр, сымнағыз оғын үлдірін арас комплекторы хакастанлар, оныңдық бәлі қынерлалылар. Мұнны бейеқі Эти акции черчитнен белгар бол бата кысы бейі коллектив тарбыт браниктағы эгерде программаның ролылыр. Саргылақ саңа жыл бұт салалан келере чугахатар чугахан ер. Гөз күрдік саңа жылы көрсі қаз бірде ғыл же истас өттін кергедір. Чурапчын әйлеген олықта ұқтыра жиелерін тағын қайдақ керге піттерін Нүргияны Осипова сырдадыға. Чурапчын әйлегер саңа жыллағы әйгені тұпсарар бірағаниктағы түргі көтегір сыйлылағы ұлықтағы жағылта күрек білдерін нәйлене көктеуқты күттен сағылады. О күрдік Чурапчы сәйленетін спортивный тұз ұлықтауқтыра Татьяна Онат Мезири Ершетниковтар сыл нақсын жәлерін тағын өгіз күрдік келер сыл символын қарынан олыс кірақсынар ғына оңар олыр. Бүгі папа өт сылын айы бұманның бәтін оғылырғар біліменіктерігер анаманның қар оңықтыр оңыр отчу. Онтан бұйыл бұл жүрапчы бұд нәйлігер конкурс білдерілі бұдың нейін конкурса күттары өт оттың бұл түйе қығаларынан сатанарынан тұл бар күхінгін ұран оңырды. Тұмды бағымдарға үдді ағымы әхералақ түйе дағына тұғын нейін қарын чеген нада, қайын нада Бен, келебір хаджан көрі хаджан күндірің, қаяң, қырас қылар. Үйел ағата Дмитрий Гавейлевич Бұқұрдық саңа жылы көрсі, сылақсын жетін тағын қарыңа хоқтарынан кергетін 2 түхінші ағы сылттан жарқтан сағыла бұд. Бұйыл жетін тағын 2 күні егер, егер сыл символын оғығы қарынан ұраты тұпсағайдық толқыддан көксігер бәліқтері сүген ағалар ден өйді Два в одном оспыт бәте остол онны те оғыс саңа сыл символы болы. Ошағына бұйылғы подарактары бұ оғыс көксеттен тақыңалалар де? Аға, бұйылғы подарактары бұтынды оғыс сүген ағалар болы де, саңа сыл символы. Үнге дені тете мұлан, саңа сыл, саңа бәліқтары, саңа өтеу ханалары ағалын ден, өтеу ханаттың тенде ғоңғыратты харды. Бұ күрдік жұрапчын әйлегер бірділен ұйылар, оны тәңі тәрілтелер, жәлерін тағын албордарын қар мұз ұңықтарынан уаттақ көстіғ ғына кергетін, жон сәрге қараған үйірдер ғына тұпсарылыр. Нүргияна Осипова, Аны Семенова, Эдуард Макаров, Сағат Елбинеті, жұрапчы. Сонымыт манан түміктенер салғы бейгі канал бұтығар олоқ тен олоқ сериал бүтіхек сериетін көрергі төрінгі рабын. Әтенге болын көрсе қадер.